Nii, tere tulemast kõigile võistlejatele ega pealtvaatajaid on siia päris mõned siginenud, nagu näha, SLÜ infovõistlustele. Kohtunik on meil täna siin härra Eiki Hildunen Soomest, kes on ka SV kohtunik. Eestis tema siis kolmandat korda kokku, ikka varem kahel korral käinud. Ja edasi anname sõna nüüd kohtust. Siiamaani on ta tänavette kutsutud ja hommikus on siiamaani väga ilusasti läinud. Ja haluan toivottaa kaikille tulevaisuussuorituksia. Ja parimat õnne, kuuletus hästi läheks. Sen verran tulevaisuudesta, että kaikilla varmaan on. Onko teillä mitään kysyttävää tulevaisuudesta? Kas on mingit küsimusi veel? Ei või alguses ja lõpus küsimus. Sooviks lõpus. Suusutussa. Eli jos koiran kiittämistä puhutaan, niin koiraa voi kiittää silloin, kun otetaan perusasun asentoon. Muuten ei voi koiraa kiittää. Sen pitää, jos tuntuu siltä, että löpötystä, niin pannaan laastari suuhun. Laastar pealekin. Kiiresti yrittää kirjoittaa, se hämälläinen ei ole. Suomessa need on väga aeglased, aga peab ootama, kuni kohtunik on valmis suoritusega. Eli mä annan teille jokaisen liikkeautuksen luvan. Iga harjutuse jaoks on kohtuniku luba. Se on Illar sinu jaoks eriti. Kuulsid või? Jah. Mis sa kuulsid? Liikkeessä ei ole mikään ongelma, vaan sitten keskustellaan läpi, miten tämä liike tehdään. Et kui tuleb siis midagi läheb meelest ära, et mõni sooritus jääb vahelt ära, et siis ei ole mingi suur viga, et siis kohtunik annab loa ja tehakse asja nii, kui asja läheb.